ntawm no na, nej tsis mus na. Nej tsis tawm no. Hais kom nrov peb thiaj hnov, peb tsis hnov li. Hais tag lawm ces koj muab, nej txhob pa mas nej hnov kawg, nej pa nej tsis hnov. Cus cev ntawd na. Ces koj rov qab pais tais, peb koom siab thov Vajtswv, ua kev coj rau Vajtswv. Tswv Yexus, koj yog tus Vajtswv uas thov koj foom koob hmoov pub rau Txus Lis thiab ua nkawd uas hnub no nkawd sib sau ib yim neej tshiab tshiab. Vajtswv, nkawd sib sau peb no nkawd zoo siab kawg, mas thov koj foom koob hmoov pub rau nkawd lub cuab lub yig lub neej. Vajtswv, kom nkawd yuav nrog luag muaj tub muaj ki, mas tej tub ki yog koj npaj. Vajtswv, thov koj foom koob hmoov rau nkawd lub neej kom nkawd txawj sib hlub sib raug zoo. Es thov koj pab rau nkawd kom nkawd lub neej yuav ua lub neej ruaj khov ntawm koj, es kom nkawd yuav ua lub neej ntseeg koj, es tso siab rau ntawm koj, rau lub neej rau koj kom tawg paj txi txiv. Tswv Yexus, peb ua koj tsaug, es koj saib xyuas nkawd lub cuab lub yig kom muaj noj muaj hnav, es kom nkawd txawj hlub koj, es Vajtswv, kom nkawd txawj ua koj tej dej tej num tom ntej, es koj pub rau nkawd lub neej yav tom ntej, koj coj nkawd kom nkawd muaj tub muaj ki, rau luag muaj tub muaj ki, es thov kom nkawd ua rau lub neej rau koj tau ntsej muag. Peb taij thiab thov txhua yam los ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Neb os, ntsia rau nkawd pib me ntsis. Hais tias txiv no na, txiv, ua koj tsaug, koj yug kuv loj, tu kuv loj, mas hnub no koj tseem nta poj nta sev nta kuv lub neej yuav poj yuav sev rau kuv, mas kuv ua koj tsaug. Kuv nyob hais rau niam, kuv tub hais rau txiv, hais niam txiv. Mus sawv mus thaij thiaj hnov lub. Zaum kiag. Lub sij hawm hais tag lawm ces cev khob dej rau txiv yawm nyab, mas no tus nyab hais rau niam, nyab hais tag tus nyab cev khob dej no. Hais tag ces cev dej rau niam ces neb haus mas no na. Neb cia li haus xwb, txhob txwm hais lus li. Neb haus tas lawm mam los cia luag dej. Ib txhij haus. Kab meej hlo na. Neb sawv ntsug neb mam hais. Neb mam hais rau neb, neb yuav thov Vajtswv pab rau neb. Koj tub kuv nyob rau koj lawm, tuaj qhov twg, kuv tus txiv tau thawj hlo. Yus mus qhov twg yus yuav tsum coj yus tus poj niam mus, ua dab tsi yuav tsis paub, los nug kuv, kuv los thov Vajtswv neb, los thiaj cia siab tias yog yus tsis mus qhov twg los yus tus txiv tsis nrog thawj ces yus poj niam yeej txhob mus qhov twg, txog tus poj niam mus kawm Vajtswv txoj lus. Yus neej twb yuav hloov thiab nrog luag vam meej. Vajtswv txoj lus yuav qhia yus, thaum yus mus kawm yus thiaj yuav paub. Yus mus kawm qhov phem yus yeej tsis yuav, tab sis qhov zoo yus yuav khaws rau yus lub neej thiaj nrog luag thiaj vam meej. Kuv txiv yawg Hmoob no kuv muab tej nyiaj txiag pab npaum no los kuv yeej zoo siab heev. Es hais koj tub Hmoob no thov koj khaws kuv cov lus. Nyab, ces Vajtswv pub neb los sib tau ces neb sib hlub thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb kom neb muaj tub muaj ki los kuv thaj tsev kuv nta neb lub yim los kuv yeej tsis, neb tsis txhob ua chaw txhawj tias kuv tsis txaus siab npaum ub npaum no, kuv yug tau neb lawm kuv yeej zoo siab hlob ua los ntawm Vajtswv thov kom zoo, kom neb sib hlub kom txhob hnub ntau thiab kom Vajtswv foom koob hmoov rau neb.